Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur pada petang hari Jumaat antara asar dengan maghrib kita dapat isi dengan majlis ilmu dengan subjek akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 2. Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 2 ia akan membahas beberapa perkara yang boleh merosakkan akidah, yaitu sihir. Sebelum kita masuk kepada topik sekitar 45 minit ini, sebelah petang kita tidak ada sesi tanya jawab. Sepenuhnya kita akan isi antara 45 minit hingga 50 minit dengan topik sihir bahagian pertama. Sebelum memulai, bagus juga kalau Ustaz buat sedikit mukaddimah. Kalau dalam buku yang pertama, kita telah bahas tentang rukun iman yang 6, beserta dalil-dalilnya. Iman kepada Allah, iman kepada Rasul, kitab, hari kiamat, takdir. Dan kita ikuti dengan dalil dan hujahnya dari Quran dan Sunnah. Iman pada Allah, apa dalilnya? Iman pada malaikat, apa dalilnya? Iman kepada Rasul, iman pada kitab, iman pada hari kiamat, dan iman kepada takdir, baik buruk semuanya datang daripada Allah, lengkap dengan hujah dan dalil-dalilnya. Sebab akidah maknanya keyakinan. Macam mana boleh datang keyakinan bila tidak ada hujah? Tak boleh. Okey. Buku kedua pula kita mula hari ini, iaitu beberapa perkara yang boleh merosakkan akidah. Jadi buku yang kedua ini membahas apakah perkara-perkara yang boleh menjejaskan akidah seseorang sehingga mereka terlibat dengan syirik. Sebab hadirin dan hadirat, sebagaimana perumpamaan, jika kita ingin pokok itu subur, rendang, banyak buahnya, kita tidak perlu hanya fokus siram air, kasih baja. Tak cukup. Tapi pada masa yang sama, in the same time, kita juga mesti hindarkan pohon tersebut.
dari serangga-serangga perosak. Oleh sebab itu, andai kata sikap kita yang menyirami akidah kita dengan siraman Quran dan Sunnah, tapi pada masa yang sama kita tidak jaga perkara-perkara yang boleh merosakkan, yang nanti kita akan sebut satu demi satu, akidah kita tetap tidak akan sempurna. Bukan saja akidah akan rosak, akibat adanya syirik boleh mengakibatkan amal-amal saleh kita tidak ada value, tidak ada nilai, tidak diterima oleh Allah Azza wa Jalla, dan tempat kita di akhirat tetap di dalam neraka. Na'udzubillahi min dzalik. Sebagaimana kita sebut tentang bahaya syirik, Allah sebut, siapa yang melakukan syirik lalu tidak tobat sebelum mati, dia adalah penghuni neraka. Na'udzubillah min dzalik. Okey, itu sekedar mukaddimah. Jadi bab 1 akan membahas beberapa contoh amalan-amalan syirik. Sebagaimana kita maklumi bahawa amalan syirik sangat banyak di dalam masyarakat. Sama ada kita sadari atau tidak sadari. Syirik pula terbagi dua, ada besar, ada kecil. Kalau syirik itu besar, boleh membawa kepada kufur, keluar dari Islam. Kita dah jelaskan, ada 5 syirik besar pada penghujung buku 1. Kufur juga ada 2, ada kufur besar, ada kufur kecil. Ada namanya kufrul iba, kufur enggan, kufrul istikbar, kufrun nifaq, dan lain-lain. Kita dah jelaskan. Ada pula yang dinamakan dengan kufur kecil, seperti kufur nikmat. Okey, kita tidak bermaksud mengulanginya, tapi begitulah hakikatnya. Lebih-lebih lagi, sebagaimana yang Ustaz selalu sebut, pembelajaran Islam di Nusantara tidak diawali dengan akidah, tapi diawali dengan syariat. Salat, puasa, zakat, haji, umrah, wakaf. Semuanya itu syariat. Rukun Islam yang 5, semua umat Islam Nusantara banyak tahu tentang rukun, syarat dan perkara yang boleh membatalkan salat. Yes. Puasa, zakat, haji. Keempat-empat ini syariat. Tapi kurang dibahas tentang rukun pertama. 2 kalimah syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah. Ada berapa rukunnya? Ada berapa syaratnya? Dan ada berapa boleh merosakkan syahadat yang pertama? Begitu juga syahadat yang kedua. Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Ada berapa rukun? Ada berapa syarat? Ada berapa perkara yang boleh merosakkan iman seseorang kepada Nabi Muhammad? Kurang mendapat pendedahan. Diakui atau tidak diakui, demikianlah realiti. Kecuali kita yang sudah menekuni beberapa tahun kelas seperti ini. Ustaz sudah tulis buku Hakikat 2 Kalimah Syahadat.
Ustaz juga telah tulis 3 buku akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Buku 1, 2 dan 3. Pembahasan akidah. Okey. Nah sekarang kita masuk di antara jenis amalan-amalan syirik ialah seperti sihir. Itu nomor 1. Yang kedua, tayarah. Yang kita selalu sebut dengan kenang. Yang ketiga, tangkal azimat. Banyak berlaku dalam masyarakat. Bila pergi ke Bomo, selalu dibagi tangkal supaya terhalang daripada gangguan makhluk halus. Ruqyah, jampi serapah yang di dalamnya ada unsur-unsur syirik. Itu nanti kita akan bahas satu demi satu. Nah, sekarang kita masuk kepada tajuk, yaitu sihir. Sihir menurut bahasa adalah gambaran tentang sesuatu yang tersembunyi dan sangat halus sebab-sebabnya. Menurut bahasa, sesuatu yang sangat halus. Sehingga kadang-kadang atau kebanyakan orang tak perasan yang itu sihir. Sihir dinamakan sihir karena biasanya perbuatan sihir dilakukan secara sembunyi-sembunyi, bukan terang-terangan. Yaitu pada sepertiga akhir malam. Sihir biasanya dikirim oleh tukang-tukang sihir ketika targetnya orang yang akan disihir sedang leka, lalai. Yaitu pada sepertiga akhir waktu malam. Itu sebabnya sihir sama akar katanya dengan sahur. Sin, ha, ra. Semua kita tahu sahur adalah nama timing. Sepertiga akhir malam. Jam 3, jam 4, jam 5, itu sahur. Nah, ketika itu manusia sedang leka. Lebih-lebih lagi mereka yang tidur tanpa terlebih dahulu baca doa perlindungan. Baca ayat-ayat perlindungan seperti Ayatul Kursi, 3 Qul, dan ayat-ayat yang lain. Orang yang tidur seperti itu sangat mudah dimasuki oleh sihir. Sebab sihir adalah suatu amalan yang berkait rapat dengan kerjasama manusia jahat dengan syaitan. Itu sebabnya di dalam Al-Quranul Karim Allah sebut, di antara perkara yang kita minta dilindungi oleh Allah, yaitu hembusan tukang sihir pada waktu malam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa min syarrin naffatsati fil 'uqad. Dari kejahatan hembusan tukang sihir ketika menghembuskan sihirnya untuk ditujukan kepada seseorang.
Para ulama berbeza pendapat tentang definisi sihir. Apa dia sihir menurut istilah agama? Kalau menurut istilah bahasa tadi, sesuatu yang tersembunyi. Dia tidak dibuat secara terang-terangan. Kata Imam Ibnul Qayyim, sihir ialah suatu pemujaan terhadap roh-roh jahat. Di samping mengharapkan kesaktian luar biasa daripadanya. Begitu menurut Imam Ibnul Qayyim. Dalam kitabnya Zadul Ma'ad. Menurut Abu Muhammad Al-Muqaddasi. Dalam kitabnya Al-Kafi. Sihir adalah sama dengan jampi serapah, tangkal azimat, upacara pemujaan dan ucapan-ucapan tertentu yang dapat memberi kesan kepada jiwa dan jasmani seseorang. Seperti orang yang menjadi target menderita kesakitan yang kadang-kadang boleh membawa kepada maut. Memisahkan antara suami istri. Semuanya itu namanya sihir. Namanya sihir pemisah. Menurut pengarang kitab Asy-Syarim Al-Battar, ini definisi yang agak sempurna dan lengkap. Apa kata Wahid Abdus Salam Bali dalam kitabnya Asy-Syarim Al-Battar? Sihir adalah huwa ittifaqu baina sahir wa syaitan ala an yaquma as-sahiru bi fi'li ba'dil muharramat aw syirkiyat fi muqabil musa'adati syaitani lahu wa ta'atihi fima yatlubu minhu. Ini istilah atau definisi sihir ini yang rasanya agak lengkap. Apa dia? Sihir adalah kesepakatan yang sangat erat antara tukang sihir dengan syaitan. Apakah tukang sihir itu orang kafir atau tukang sihir itu orang yang menamakan dirinya muslim atau muslimat? Bekerja sama dengan syaitan dengan syarat agar tukang sihir tersebut melakukan beberapa perbuatan haram atau amalan syirik serta mematuhi kehendaknya sebagai balasan di atas bantuan syaitan terhadapnya. Kata syaitan kepada tukang sihir, aku akan buat apa yang kamu hajat. Tapi dengan syarat kamu jangan salat. Kamu jangan baca Quran. Itu syarat syaitan. Kalau kamu penuhi kehendakku, pasang kemenyan, suruh orang yang datang kepadamu itu pakai tangkal, suruh orang yang datang kepadamu agar dipisahkan suami istri itu supaya sembelih ayam hutan, suruh pakai tangkal, suruh dia baca ini dan itu. Kalau tukang sihir patuhi kehendak syaitan,
syaitan akan jalankan apa yang tukang sihir itu kehendak. Dan tukang sihir biasanya akan mendapat bayaran dari orang yang berhajat. Itu dia definisi sihir. Nah sekarang untuk meyakinkan kita, adakah dalil Pak Ustaz tentang adanya sihir ini? Banyak di sini dalil Ustaz bawa 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 dari ayat Quran, 3 dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antara lain firman Allah di dalam surat Al-Baqarah ayat 102. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Mereka, yakni tukang-tukang sihir itu mempelajari dari kedua malaikat apa yang dengan sihir itu mereka dapat menceraikan antara seorang suami dengan istrinya. Panjang penjelasannya. Yang dimaksudkan dengan malaikat Harut dan Marut. Kita boleh baca tafsir. Ustaz ada jelaskan ini di dalam tafsir juz 1. Dalil yang kedua, wa min syarrin naffatsati fil 'uqad. Dan daripada kejahatan wanita-wanita tukang sihir yang hembus pada buhul-buhul atau simpulan-simpulan tadi. Karena sihir itu biasanya dilakukan pada waktu malam. Dalil yang ketiga, wala yuflihus sahiru haitsu ata. Dalam surat Taha ayat 69. Dia tidak akan menang dan tidak akan menang tukang-tukang sihir itu dari mana saja dia datang. Dan cerita yang paling popular, Nabi Musa pernah berhadapan dengan tukang-tukang sihir milik Firaun. Itu menunjukkan sihir itu memang wujud. Rosak iman muslim-muslimat bila tak percaya adanya sihir. Rosak. Cuma yang kita tidak boleh percaya, sihir itu dapat memberi kesan dengan sendirinya. Itu yang tak boleh. Dia dapat mematikan orang, dia dapat memisahkan orang, dia dapat ini. Tak. Kita mesti yakin sihir itu wujud. Dan bagi kita, kewujudan sihir itu tidak dengan sendirinya dapat memberi kesan tanpa izin daripada Allah. Kalau Allah tak izinkan, umpamanya orang ingin sihir kita baca ayatul kursi, kita baca 3 qul sebelum tidur, sihir tak boleh masuk. Apalagi suka bangkit pada waktu malam untuk qiyamul lail. Bangun jam 3, jam 4, qiyamul lail, baca Quran. Witir, kita baca ayat-ayat Al-Quran. Kemudian kita berdoa kepada Allah mohon perlindungan. Kalau Allah Subhanahu wa taala dah lindungi seseorang, tak ada siapa yang boleh mencederakan, apalagi syaitan. Itu sebabnya ingat selalu falsafah isti'adzah.
Isti'azah maknanya mohon perlindungan. Coba dengar apa kata Imam Ibnul Qayyim ketika membahas falsafah a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Aku berlindung kepada Allah dari gangguan syaitan yang direjam. Mengapa kita mohon perlindungan kepada Allah? Dengar, ingat selalu jawabannya ini. Syaitan makhluk ghaib. Kita tak nampak dia. Dia nampak kita. Dia boleh buat apa saja yang dia suka terhadap kita. Kita tak boleh buat terhadap dia. Sebab dia ghaib. Tak nampak. Dia pula nampak kita. Lalu kita memohon perlindungan kepada Allah. Allah Subhanahu wa taala Maha Ghaib. Dia nampak syaitan. Dia juga nampak kita. Allah nampak kita, Allah nampak syaitan yang akan mengganggu kita. Kita tak nampak Allah. Dia Maha Ghaib. Syaitan pun tak dapat melihat Allah. Oleh sebab itu, apabila kita mohon perlindungan kepada Allah yang nampak segala-galanya, Allah Subhanahu wa taala boleh musnahkan, hancurkan syaitan bila-bila masa, bila Allah berkehendak. Tapi syaitan tak boleh buat apa-apa terhadap Allah. Oleh sebab itu, apabila kita bergantung kepada Allah, mohon perlindungan kepada Allah, agar Allah lindungi kita dari gangguan syaitan, kita akan selamat. Kita akan selamat. Itu dia falsafah a'udzubillah, aku berlindung kepada Allah. Daripada apa kita minta Allah lindungi? Minasyaitonir rajim. Dari syaitan yang direjam, dari syaitan yang terkutuk. Macam yang Ustaz sebut pagi tadi. Kita bila baca doa, kita kena faham apa makna doa yang kita baca. Supaya bergabung antara sebab zahir lisan a'udzubillahi minasyaitonir rajim dengan rohani kita, iaitu kalbu kita, hati kita faham. Allah Subhanahu wa taala akan bantu kita. Atas sebab itu, mengapa mesti minta perlindungan kepada bomo? Mengapa minta perlindungan kepada dukun? Syaitan nampak dukun. Syaitan nampak bomo. Bomo tak nampak syaitan. Syaitan boleh tempeleng bomo suka-suka hati. Bomo tak boleh buat apa-apa kepada syaitan, kecuali patuhi saja kehendak syaitan. Lihat tu, betapa bodohnya manusia yang suka minta perlindungan dan bantuan pada bomo. Minta pertolongan kepada yang maha berkuasa. Kita dah belajar Al-Asma'ul Husna. Dia maha melihat. Dia maha mendengar. Al-Qawi, dia maha kuat. Al-Matin, dia maha gagah. Al-Aziz, dia maha perkasa.
Namun demikian terdapat juga, walaupun dah belajar, masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Ilmu tak diamalkan. Bahaya. Tugas ustaz menyampaikan saja, membimbing. Itu makna hidayah yang pertama. Adapun hidayah makna kedua, taufik, buka hati seseorang sehingga meyakini, mengamalkannya, itu kerja Allah. Sebagaimana firman Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ustaz terbaca handsome Uday hari ini, banyak tersenyum. Ya, pada kuliah-kuliah yang lalu Ustaz selalu serius. Tapi hari ini alhamdulillah dapat berita gembira tadi. Apalagi esok akan balik ke Batam, senyum. Yes. Terima kasih, Sazali. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi dalam hal ini umat Islam mesti yakin sihir itu wujud. Cuma sihir tidak dapat memberi kesan dengan sendirinya kecuali dengan izin Allah. Oleh sebab itu, siapa yang senantiasa berpaut kembali dengan mendekatkan diri kepada Allah, dengan salatnya, dengan bacaan Qurannya, dengan zikir-zikir tertentu, syaitan tak boleh dekat. Syaitan tak boleh dekat. Itu saja rahasianya. Betapa bodohnya orang yang sikit-sikit bomoh, sikit-sikit dukun. Bahwa perbuatan itu boleh membawa syirik. Kata Nabi, bila kamu mendatangi bomo dan kamu percaya dengan apa yang bomo ramal, 40 hari, 40 malam salatmu ditolak, tak diterima. Tak takut ke? Alhamdulillah bapa-bapa dan ibu-ibu sekalian serta para pemirsa, kita ditakdirkan oleh Allah bersua dalam majlis ilmu seperti ini, sehingga kita yang sebelumnya tak tahu sekarang jadi tahu dan berhati-hati. Ini belum lagi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi, ijtanibus sab'al mubiqat. Jauhi olehmu 7 dosa besar. Para sahabat bertanya, ya Rasulullah, ma hunna? Apa itu 7 dosa besar? Jawab Nabi, asyirku billah. Pertama, syirik terhadap Allah. Wasihru, yang kedua sihir. Yang ketiga, qatlun nafs allati haramallahu illa bilhaq. Membunuh seseorang tanpa sebab. Wa aklur riba, makan riba. Wa aklu malil yatim, makan harta anak yatim. Wa tawalli yawmaz zuhuf. Wa qazful muhsanatil mu'minatil ghafilat. Yang keenam, lari dari medan pertempuran. Dan yang ketujuh, menuduh wanita yang baik-baik telah berzina. Hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim.
Lihat, dari 7 dosa besar itu, pertama dan kedua, syirik dan sihir. Banyak lagi dalil-dalil, sila baca. Kita ada buku, sila baca. Penjelasan yang dapat kita ambil. Kita baca satu lagi hadis. Lihat muka surat 6. Man aqada uqdatan summa nafasa fiha faqad sahara. Wa man sahara faqad asyraka. Wa man ta'allaqa syai'an wukila ilaihi. Ini hadis yang ketiga. Barang siapa yang membuat simpulan benang, diikat benang, lalu dihembusnya pada ikatan tersebut, maka ia telah menyihir. Dan siapa yang menyihir, maka syiriklah dia. Di sini kita dapat tahu bahwa sihir itu syirik. As-sihru syirkun. Dan siapa yang bergantung hati kepada sesuatu, maka Allah serahkan dia kepada sesuatu itu. Maksudnya, bila seseorang gantungkan tangkal pada pergelangan tangannya, atau pada lehernya, atau pada lengannya, atau pada perutnya, atau pada pahanya, diikat tangkal, itu bermakna dia telah bertawakal kepada barang itu, bukan kepada Allah lagi. Allah biarkan dia dengan tangkalnya itu. Nanti ada pembahasan khusus tentang tangkal. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sekarang timbul pertanyaan, hukum ke atas tukang sihir. Apa pandangan Islam terhadap tukang-tukang sihir? Dalam Islam, tukang sihir hendaklah dibunuh. Mungkin kedengarannya agak berat, tapi begitu kata majoriti ulama akidah. Karena ia perbuatan yang sangat berbahaya. Jelas dah dari ayat-ayat Quran dan kenyataan hadis-hadis di atas bahwa perbuatan sihir adalah haram. Sihir adalah haram. Tukang sihir atau orang yang mendatangi tukang sihir digolongkan telah melakukan syirik. Bukan tukang sihir saja. Orang yang mendatangi tukang sihir juga terlibat dengan syirik dan boleh membawa kepada kufur. Adapun tentang hukuman yang patut ditimpakan ke atas tukang sihir menurut ajaran Islam. Kita tidak cakap menurut ajaran Islam ya. Menurut jumhur atau majoriti ulama akidah, tukang sihir hukumnya dibunuh sampai mati. Dibunuh sampai mati. Tukang-tukang sihir, bertobatlah. Bertobatlah segera sebelum dibunuh. Kecuali pendapat Imam Asy-Syafi'i. Beliau, Imam Asy-Syafi'i punya pendapat sedikit berbeza. Pandangan ini Ustaz ambil dari buku Asy-Syarim Al-Battar
yang Ustaz sebutkan tadi. Beliau, yaitu Imam Asy-Syafi'i, berpendapat tukang sihir tidak dibunuh semata-mata karena sihirnya, melainkan terbukti adanya seseorang yang telah mati akibat perbuatan sihir. Baru orang itu dibunuh dengan alasan sebagai qisas. Dia membunuh, hukumnya dia dibunuh. Begitu pandangan Imam Asy-Syafi'i. Kalau sekedar berpisah suami istri akibat dari sihir, sekedar terus-menerus mandul tidak dapat zuriat, juga ada penyebabnya adalah sihir. Sehingga setiap pertemuan sperma mani dengan telur istri musnah, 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 yang dipanggil dengan jenis sihir, yaitu terhalang daripada mendapat zuriat. Ada jenis sihir itu. Nanti kita akan jelaskan. Mungkin dalam pertemuan akan datang. Ustaz ulang sekali lagi. Hukum sihir menurut jumhurul fuqaha, jumhurul ulama, jumhurul usuliyin, ulama akidah, hendaklah dibunuh. Kecuali menurut pendapat Imam Asy-Syafi'i. Kalau sihir itu tidak melibatkan kematian, hukumnya jangan dibunuh. Kecuali bila orang yang disihir itu mati. Dan cukup buktinya penyebabnya adalah karena sihir, baru dia dibunuh. Ketika itu wajiblah dijatuhkan hukuman bunuh atau qisas ke atas tukang sihir tersebut. Nah, poin yang terakhir untuk petang ini, hukum mempelajari sihir. Hukum mempelajari sihir. Boleh ke Pak Ustaz kita belajar sihir? Berdasarkan keterangan ayat-ayat Al-Quran dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka majoriti ulama, jumhurul ulama berpendapat hukum mempelajari sihir adalah haram. Malah hukumnya boleh membawa kepada kufur. Kecuali satu ulama yang bernama Abu Abdullah Ar-Razi yang berpendapat bahwa mempelajari ilmu sihir tidak tercela, karena semua ilmu itu adalah terpuji. Kata beliau, semua ilmu itu kan terpuji. Ini pendapat yang syadz, seperti yang Ustaz jelaskan kemarin. Ada yang bertanya, Pak Ustaz, perlukah ambil uduk untuk salat jenazah? Majoriti ulama fiqh mengatakan wajib, adalah menjadi syarat sah salat jenazah mesti ambil uduk. Kecuali seorang ulama yang mengatakan tak perlu. Nah, pendapat ulama yang satu itu namanya syadz. Syadz maknanya pendapat yang ganjil. Sedangkan menurut
Pahaman Syiah pula betul. Syiah berpendapat salat jenazah tak perlu berwuduk. Itu Syiah. Ahlus Sunnah tak, mesti berwuduk. Namanya pun salat. Begitu juga tentang hukum mempelajari sihir. Majoriti ulama akidah kata haram, malah boleh membawa kepada kufur. Kecuali Abu Abdullah Ar-Razi. Dengan alasan, ilmu itu kan terpuji. Pandangan Imam Ar-Razi, Abu Abdullah Ar-Razi ini ditentang oleh majoriti ulama akidah. Kalau ditanya, mengapa Ar-Razi punya pendapat mempelajari ilmu sihir hukumnya boleh? Dengan alasan setiap ilmu itu kan bermanfaat. Dia gunakan ayat Quran, ayat 9 surat Az-Zumar. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Apakah sama orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu? Beliau jawab secara umum begitu. Tapi Abu Abdullah Ar-Razi lupa. Sungguh banyak ayat-ayat Quran dan hadis-hadis Nabi yang menyebut sebaliknya. Ustaz bacakan. Pandangan Ar-Razi ini dibantah oleh Al-Hafiz Ibnu Hajar dengan hujah atau dalil yang kuat. Ini dia. Ustaz selalu sebut, untuk mendapat keyakinan, kita mesti tahu dalil. Bukan hafal ya, tahu ada dalil. Pertama sekali, beliau bawa firman Allah Al-Baqarah 102. Hukum mempelajari ilmu sihir adalah kufur. Kita dah baca tadi ayatnya. Kita boleh lihat ayat 102 agak panjang dari surah Al-Baqarah, bahwa sihir itu adalah kufur. Bahwa sesungguhnya sihir itu adalah kufur. Kufur. Yang kedua, mendatangi tukang sihir dan membenarkan amalan tersebut berarti kufur terhadap ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita telah bahas siapa yang mendatangi tukang sihir, maka kufurlah dia. Ada istilah kufur. Dan yang ketiga, tidak seorang pun dari kalangan para sahabat yang mempelajari ilmu sihir. Malah kalau Ustaz boleh tambah satu lagi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyuruh kita belajar ilmu yang bermanfaat. Sebagaimana anjuran Nabi habis salat subuh, jangan lupa doa, Rabbi zidni ilman nafi'a. Oh Tuhan, tambahkanlah untukku ilmu yang bermanfaat. Dan ilmu ada yang bermanfaat dan ada yang tidak bermanfaat. Sabda Nabi, Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'. Ya Allah, aku mohon dilindungi dari ilmu yang tidak bermanfaat.
itu memberi makna ilmu yang tidak bermanfaat memang wujud. Antara ilmu yang tidak bermanfaat malah membawa bahaya, ilmu sihir. Sebagaimana kita selalu sebut, bahwa azab kubur itu wujud sebab kita mohon pada Allah. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri. Ya Allah, lindungilah aku daripada azab kubur. Itu bermakna azab kubur itu wujud. Kalau tak wujud, untuk apa minta dilindungi oleh Allah? Walaupun kita tak pernah lihat syaitan, tapi kita mohon kepada Allah, a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Aku mohon pelindungan-Mu ya Allah dari syaitan yang direjam. Walaupun kita tak pernah lihat syaitan, itu menunjukkan syaitan itu memang wujud. Samalah halnya dengan permintaan kita, ya Allah, lindungilah aku dari ilmu yang tidak bermanfaat. Bermakna ilmu yang tidak bermanfaat itu adalah wujud. Dengan demikian terbantahlah pendapat Abu Abdullah Ar-Razi. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada petang ini genap 50 minit, ada jugalah manfaatnya. Mudah-mudahan. Doakan Ustaz esok selamat pergi dan balik dari Batam. Esok memang cuti. Hari Sabtu. Hari Ahad insya-Allah kuliah subuh dan jam 10 kita di sini. Ada 2 kuliah. Itu dari Batam insya-Allah. Di Facebook yang sama. Kita akhiri dengan doa pada timing yang sangat mustajab ini. Bukan saja hari Jumaat di antara asar dengan maghrib, tempat Ustaz sekarang juga sedang hujan lebat. Semuanya itu timing yang makbul bila kita berdoa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, berilah kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik-baik lagi diberkati, dan amal yang diterima. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min 'ainin la tadma' wa min da'watin la yustajabu laha. Ya Allah, kami mohon dilindungi dari ilmu yang tidak bermanfaat. Kami juga mohon dilindungi dari hati yang tak pernah khusyuk. Kami juga mohon dilindungi daripada nafsu yang tak pernah kenyang. Kami juga mohon dilindungi, ya Allah, daripada mata yang tak pernah mengalir air mata penyesalan. Dan kami juga mohon dilindungi, ya Allah, dari doa-doa yang tidak dikabulkan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ya Allah, berilah kami kebaikan di dunia, yang paling utama siratal mustaqim, dan kebaikan di akhirat, yaitu ampunan-Mu dan syurga, dan hindarkan kami dari azab api neraka. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.